C'est Pocoyo. Tiens, tiens. Que fait-il? Bonjour, Pocoyo. Bonjour. Dites-moi, les enfants, vous entendez ou vous voyez ce que Pocoyo est en train de faire? Du tambour. Il joue du tambour. Oui, exactement. Il joue du tambour. Ça fait beaucoup de bruit. Vous ne trouvez pas? Eh oui, le tambour est un merveilleux instrument de musique. Oh là là, oh là là. Oui, j'entends bien, Pocoyo. Je ne suis pas dur d'oreille. Oui, absolument, Pocoyo. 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 Oh, c'est mieux. Oh, le tambour, c'est assez bruyant. Tambour, bruit. Oui, ça fait du bruit. Tu pourrais peut-être... Pocoyo, où vas-tu? Vous venir! J'ai l'impression que Dodo l'oiseau aimerait bien faire une sieste dans le calme. Je ne suis pas sûr qu'elle ait très envie de t'écouter jouer du tambour. Tu comprends? Ça l'empêche de dormir. Tiens, voilà Ellie. Regardez comme elle danse bien. C'est une vraie ballerine. Tambour. Oh là là, quelle chute. Tu ne t'es pas fait mal, Ellie? Pocoyo, je n'ai pas l'impression qu'Ellie ait très envie de t'écouter jouer non plus. Ellie veut danser. Écoute, Pocoyo, Pato non plus n'a pas envie de jouer du tambour avec toi. Oh, Pocoyo, attends, ne pars pas. Oh, il me semble que Pocoyo est très fâché.
Pocoyo. Pocoyo. Oui, je sais, tu veux jouer du tambour. Seulement, il arrive parfois que les gens autour de toi n'aient pas du tout envie de faire la même chose que toi et au moment où tu veux la faire. C'est comme ça. Mais peut-être que si tu attends quelques minutes et que tu retournes voir tes amis plus tard, quand ils auront fini de... Tambour. Oui, je sais, Pocoyo. Pourquoi tu ne jouerais pas seul en attendant? Il n'y a personne autour de toi que tu pourrais déranger. Pardon, je voulais dire personne pour apprécier ta musique. Oh, regarde, Pocoyo. C'est... Pocoyo, tu veux bien arrêter, s'il te plaît? J'ai l'impression que tes amis sont prêts à jouer du tambour avec toi. Ellie, Pato, tambour! Oui, eh bien, vous savez ce qu'on dit. Tout vient à point à qui sait attendre. Et si ça continue, moi je vais sûrement être sourd à la fin de cette journée. Un grand bravo pour Pocoyo! Au revoir et à très bientôt!